Fozoror nomaz hoçé? Gúmot. Zuhuror nomaz sokka gelat. Asror nomaz bol gelat. Mogoribor nomaz ga dúat. Ecar nomaz ne thanat. Zahara nai jahannam. Jahannamor fiçor uore uggwá firista aibó de ibá 30,000 bosóror rasta. Hó házar bosóror rasta? 30,000 bosóror rasta ze biris. Bái, ó dustó, ó duniyar biris fanir uottú. Duniyar biris kiyór uottú? Kiyamotor maçor biris kiyór uore? Há? Óinor uore. Ahadda minas sair, ahadda minash sha'ar. Ze biris sulottún bare siyon, kurottún bare dar. Kurottún bare dar, sulottún bare siyon. Bái ó dustó ar buzurgó, jonnotor girós boni duniyattú zaibolla Allah añára beggúnore toufik ata formok. Amin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi Umme Habiba radiyallahu anha. Ki nam ze? Mato na ze? Umme Habiba radiyallahu anha. Ibá Abu Sufiyanor zerfua. Hár zerfua? Mato na ze? Abu Sufiyan musolman óiye né? No óiye? Óiye? No óiye né? No matiba? Abu Sufiyan hoódde ibá fisóttu musolman óiye Fote Mokka cót. 8 hijrir maze Fote Mokka cót Abu Sufiyan musolman óiye. Abu Sufiyan ki óiye ze? Ei hísabe rodiyallahu anhu hoó foribo. Kintu añí ze thaimor gótona boyan gorir, e thaimor maze Abu Sufiyan musolman no. Abu Sufiyan ki no ze? Musolman no. Mokka ola loi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi 10 bosórolla ekkán wada hát óil, lorai no óibolla ói dunú dhaye, yiánore hoóde Sulai Hudaibiya. E wada hát yiánore Mokkar e dhahottú, Mokkar beimanor loi Muhammad goijjíl de. Hotá behoñ ói zargói diya. Mokkar beimanor loi miliyóre hodún ata asor manúic join dil de asé. Ítara wada báñdile. Wada báñdile ere Rosulullah sallallahu alaihi wasallam wada tuwai diyan. Ar wada abar zural diya no zaibo. Ítara beiman óle buzíyore, ó mare, etor ham kene óil? Wada accíle bout bála accíl, aramor sáte gúmzai faijjílam. Ehón wada báñgi dile musolman óle to añáráre hamla goríbo, musolman óle to añáráre mara dóra goríbo. Iín keéngorí abar Muhammadore buzáiyore wada keén abar baki raikkóm, ó tará beggúne biyasana gorí Mokkattú Abu Sufiyanore Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hañsé fathaiye. Abu Sufiyan óilde Mokkar bicí boro lidar. Hoóde tui baade, ó baade, eçé ar honó surot nái. Tui noóile ar honó añáráttu basibar surot nái. Tui zaiyóre Muhammad sallallahu alaihi wasallamore ekká hoógoi. Ónna baire wada báñgi félai de añára, añára wadar uore así, añára ziyán báñgi, yíanor zeilla hótifuron diya fore dibálla toiyar así. Tui zaiyóre ekká musolmanor lidar Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zai hoógoi. En hoói Mokkar beimanor beggúne biyasana gorí Abu Sufiyanore Modina fathaiye. Abu Sufiyanore hoçé fathaiye de? Mato na. Hoçé fathaiye? Modina fathaiye de thaimot Abu Sufiyanor zerfua Umme Habiba rodiyallahu anha, ibá har bou? Mato na de, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor bibi. Ibá Rosulor fúañti Modinar maze asé. Abu Sufiyan Mokkattu Modina giyé de óile duri giyé né hañsé giyé hoiyé onorare ehón? Mato na de. Duri giyé de óile aiyó ze ledar manúic uggúa zodi Kutub Alom honó haze aiccé de óile, Kutub Alom maze zodi ibár zerfua asé de óile, ledattú aiccé de bafe honó surote zerfuare saito zaibo né? Amar to kaze. Zerfuare saito no zaibo? Abu Sufiyan Modina giyé de thaimot zerfua Umme Habiba rodiyallahu anhare saito giyé. Saito giyé. Bái o dustó buzurgó, saito giyé rat. Maincóttu fusár loi loi hoóde añár zerfua Umme Habibar gór honnán. Fusár loi loi re Abu Sufiyan Umme Habiba rodiyallahu taala anhar górot giyé. Górot gele, keso? Ze honó notun manúic uggúa añárar ere górot gele ekká gola no mare né? No mate ba? Abu Sufiyan Umme Habibar górot golibar cót gola tola mari gole de thaimot Umme Habiba rodiyallahu taala anhaye baf Abu Sufiyan aiyér de dekí, Bout dinor bade ziyé dhola no ódde. Abu Sufiyan beiman, Umme Habiba musolman, Rosulor bibi. Ebbe beiman ók, iman ók, bafe ziyór taalluk ekkán beci né hom? Mato na de. Héndilla zerfua zodi, bái o dustó buzurgó, Kutufalong asé, ledattú baf zodi 3 bosór bade aiccé de ódde óile, zerfuaye bafore deki duri zai, añda gori dóriyoré, "Ó ba, tui etodin bade hone zos de ba? Etodin bade ó ba, tui zerfuare saite aiccó de niki?" buli hoi. Zerfuaye bafor golat dóri hañdibo né no hañdibo? Ze? Hé? No hañdibo? Umme Habiba rodiyallahu anha nizor baf Abu Sufiyan goledde deki saiyóre bade duri zai zok de bafor loi mulakat goribo, azazi goribo. Bafore deki bole duri zerfua gór goillói. Gór goillói Abu Sufiyan hoódde, enke taajjub mamela. Bout bosór bade, hé? Añí Mokkattú Modina zerfuare saito ailam de. Zerfuaye more zok de deki bade duri ai aza gori dóribo, zerfua dekiyóre górka golil goi. Añár zerfua baf beci duk gori Mokkattú aiccé, ekka fani tani háibolla hoi. Zerfua fani lagi dibálla hoi. Abu Sufiyan aiyóre bole zerfuaye keéngori hát di sai roiyé. Ettór maze dekédde Abu Sufiyane Umme Habiba rodiyallahu taala anhur góror maze uggwá bisana bisaiya asé. Ki asé? Bisana bisaiya asé de ibá tuli feler. Bisana bisaiya asé de ibá to tuli feler. Ettór maze Abu Sufiyan bafe ar no mati no fare. Ettór maze zerfuare Abu Sufiyan hoódde, "Ó zi Umme Habiba, beci duk gori Mokkattú tore saito aiccí de, ó zi. Zok de tui baf aile duri neli aza gori dóribi. Maincór zerfuainde baf aile bisana bisai de de. Ó zi, tore dekom de, tor góror maze zok de bisana asé de ibá zari zuri saf gori dibi. Tui zerfuaye bisana asé de ibá tuli ká felor, tuli ká felor." Ettór maze zerfuaye Umme Habiba rodiyallahu anhaye nizor cúndor bafore juab dedde, "Ó ba, ze bisana one aiyór de deki tuli felom, ibá har bisana hoi faro ni? Ibá añárar sordare du jahan Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam añár góror maze aile boiye de, neçe de, aram gore de bisana. E bisana ibá, ó ba, tui aiyóre tuli felom de. Kiyólla tuli felom de hoi faro ni, ó ba? Ibá nobir fak bisana. Ó ba, tui iman no anor de nafak. Tui nafak manúic, nobir fak bisanat boi no faribi, etolla bisana tuli felom de." Buijjó né ki no buzó? No buzó? Indiyar zominor maze uggwá boro akaber añárar, beci boro uggwá Sheikhul Mashayekh, beci uggwá koumor mufakkire Islam, Islamor beci fikir monor uggwá buzurg guzoijje, ibar nam Hozrot Moulana Abul Hasan Ali Nadwi. Abul Hasan Ali Nadwi rahmatullahi alai, ibá uggwá kitab lekí gura mikká, انسانی دنیا میں مسلمانوں کی عروج و زوال کا اثر۔ Duniyar kabba mere bumor bútore zedún insán asé, insán ólor bútottu musolman keéngorí torki gorí faribó, musolman keéngorí tonozzuli zaibo, emmikká zaibo, yiánor heding di uggwá kitab lekí Moulana Abul Hasan Ali Nadwi rahmatullahi alai. E kitabor maze Hozrot Moulana Abul Hasan Ali Nadwi rahmatullahi alaiye e nizor kitab ibar maze gótona yián aniyóre hoódde, só duniyar musolman ól só, Abu Sufiyanor zerfua Umme Habiba nizor bafolla foijjonto Rosulor bisanar maze boibolla bafore zaga no der. Rosulor bisanar maze nizor bafore boibolla ki no der? Mato na. Ki no der? Zaga no der. E hoiye ni ke soja? Añár waz buza foribo onnottú. Bái o dustó, Rosule yar age Umme Habibare en hoiye zeniya, e Umme Habiba, tor hono egana ucit zodi tor ma baf zodi aiye, zodi añár bisanar maze boibolla tui zaga dos, tor añár nekattú añí alok gorí diyum. Hoiye né? Mato na ze? Hoiye né? No ho. E Umme Habiba, tor ma baf beiman ólore añár bisanar maze zodi tui boito no dos, tore añí 5 thikil cúna banai diyum. Hoiye né? Mato na ze? Hoiye né? Toi Rosule foicá dibo de yiánor lalsiyó no dahá. Rosule nizor nekattú juda gorí félaibo de yiánor domkiyó no de. No buzó bálla de. Domki no donor baade yó, lalsi no dahánor baade yó, Rosulor bisánar maze nizor cúddor bafore boibálla zaga no de de, kiyé no de de? Imane no de de, waz fúnor dine buzor de, kiyé? Matá no de, muhabbote. Kiyé no de de? Muhabbote no de de. Umme Habibar dilor maze tót Allah, Allar Rosulor muhabbotor foundation mozbut ói giyé goi. Rosulor bisánar maze nizor cúddor bafore boibálla ki no de? Matá na. Ki no de? Zaga no de. Ye muhabbot. Yián ki ze? Muhabbot. Bái o dustó buzurgó, zendilla Umme Habiba rodiyallahu anhattú Allah, Allar Rosulor muhabbot asé de tolla, ibar bisánar maze nizor bafore boibálla zaga no de. Arkanor zominor juwan ólor dilor maze zodi Allah, Allar Rosulor muhabbotor foundation mozbut ói giyé de óile, Arkanor juwan ólor matár maze Ronaldore boibálla zaga no dibo. Buijjó né ki no buzó? No buzó? Ya Rasul, Ronaldo dóil né naki nobir dóil? Matá na. Kiyá Ronaldo dóil sura ki baijjé kiyá? Aiyó, buzá foribó de, añárattú Allah, Allar Rosulor muhabbot nai. Umme Habibattú Rosulor muhabbot accíl de tolla, Rosulor bisánar maze hare dó boibálla zaga no de. Matá na de. Hare dó boibálla zaga no de. Bafore dó boibálla zaga no de. Yián tó aiyó. Bái o dustó buzurgó, ó Arkanor zominor maa boin ól. Umme Habiba diba Rosulor bibi, Abu Sufyanor zerboye nizor Rosulor bisánar maze, nizor cúamir bisánar maze, nizor cúddor bafore dó boibálla zaga no de. Ó Arkanor maa boin ól, aijja añárar cúami, aijja añárar cámi ól, añárar cúami ól zin asé, añárar bibi ólore kini gori górot eri kerani añárar maze ham goittó gile, birik kilot ham goittó gile, kena gori Malaysia giyé buli, Saudi Arab giyé buli, Sillat giyé buli, Cox's Bazar giyé buli, Jurot giyé buli, Estemat giyé buli. Aijja añár bibi góror maze aina di thaimot 534093 mari, wrong number mariyóre, cúami nai de obostár maze classmate ore aní zaga dódde, nizor bondure aní zaga dódde, nizor diyorore zaga dódde, nizor bacurore zaga dódde, nizor zagir fuare aní zaga dódde, nizor bondure aní zaga dódde. Ó musolmanor bibi, mone raká foribó, Abu Sufyanor zerfua Umme Habibaye nizor bisánar maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aiyóre aram gore de, Rosul aiyóre boiye de, Rosul aiyóre zira de, éilla bisána ibar maze hare foijjonto zaga no de. Hé? Aijja nizor cúamir bisánar maze alga morot fuare zaga dódde, maa boin ólle báfa foribó. Báfa foribó. Etolla añárar bibi ólor bútottu nekkar bibi óiba, zibar loi hon razi? Hon razi? Hon razi? Hon razi? Bái ó, ze bibi loi sóori razi, íbar loi, íba nekkar bibi né? Mató na. Nekkar bibi hon no? Zibar loi sóori razi, íba nekkar bibi. Enne? Ó, bazi, añárar decót ki bazi? Ítara loftabi no bazi, bec. Bout uoror modelot foóñiccé ítara. In Assam rang ítara thík de, beci uorot foóñiccé de manúic. Bazi, íba hoóbar né tui, íba ehón añárar head officer. Hé? Añárar officer íba site officer, head officer. Hé? Abar íba beton fade 28,000 tiañ. Ítara loftabi né? Ítara beci boro asangor, beci boro levelor manúic. Allah formadde Kuran pakor maze, head officer maze sóori gorí 28,000 tiañ beton fade íba nekkar no. No buzólla de, faki burha ga di, uñçor maze rong lagai, sainnar maze makeup di, bóttole bag loi, kuri usol sandal findiyóre, sair olor maze sairgua andi gola di, bátor maze golden coloror gori átot di. No buzólla de, faki burha ga di, CMCr fisor sitor maze talto báiyor fúañti diboi, bandoijja melat zade íba nekkar no. Iya, bandoijja mela ekkán neile likké. Beci deri no óla. Bandoijja mela deikkó né? No mate. Bandoijja mela zade íba nekkar né? Mato na de. Bandoijja mela zade íba nekkar né? Ze? 28,000 tiya dóre beton loi, site officer óiye de ibá nekkar né? Ze? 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 Bái o dustó buzurgó, alga muruc morot fuaindóre, lokkó lokkó furuc morot fuaindóre muúntu tuloiyóre, nauzubillah, midiya ólor samne, sambadik ólor samne, dhoóñr dhoóñr gorí boktita dibar diba nekkar né? Ze? Lokkó lokkó morot fuaindóre muúntu loi gan ga diba nekkar né? Ze? Ze? Ze maiyafua suamire Thuñçot tuli, thuñçot tuli zare hoó de uá, salenot tuli saler kula loi zare de, beçare zeén mone hoó en bebohár gorí diba nekkar né? Ze? Nekkar honnúa? Allah formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Allah formadde, فالصالحات, nekkar maiyafua uibá honnúa, قانتات, قانتات bimana, أي مطيعات لأزواجهن. Ze maiyafuain bóle suamir hotá mani za, ze maiyafuain bóle suamir etaat gorí za, ze maiyafua suamir hotá dóri za. Allah formadde Kuran pakor 5 farar maze ibá nekkar, alhamdulillah. Hon maiyafua nekkar de? Mato na de. Honnúa de? Suamir ki mani diba? Mato na de. Suamir hotá manite, suamir bisánar maze zai, Allah formadde, حافظات للغيب بما حفظ الله. حافظات للغيب. Maiyafuattú nizor gare, nizor ki hoitam, kengori hoitam, bái no hoiyum to gui. Maiyafua zibá suami górot nai de obostát, suami górot no táke de obostár maze ze maiyafuaye nizor gare hefazot gore, ibá óilde nekkar, alhamdulillah. Ortát, zeilla Abu Sufiyanor zerfua Umme Habibaye Rosulor bisánar maze nizor bafore zaga diye né? Ya Rosul asé né? Há? Rosul nai de obostár maze Rosulor bisánar maze hare dua zaga no de? Há? Añárar bibi ólor bútottún zibá suami nai de obostár maze, suamir bisánar maze, suamir gar maze alga furuc ólore át dito no de, suamir bisánar maze alga furuc ólore boibálla zaga no de, iye hé nekkar. Ibá óilde ki ze? Mato na ze. Ibá óilde ki kar? Nekkar. Yá añára gún nekkar né bodkar? Mato na ze. Bodkar. Bái o dustó, nekkar mani, nek mani añára Ruáingga tomar beçare hoó de. Añára gún nekkar né nek loiya? Hé? Nek loiya. Allah añárare buziyóre amol goríballa toufik ata formouk. Ehón Allah bái o dustó, aijja añárar bibi ólottún jonnotot zaite mone hoile suamire razi gora foribo. Hare razi gora foribo de? Allah añárar bibi ólore suamir wafadari gorí, suamir etaat gorí, suamir etaat mani suami zodi hoó, suami zodi hoó bibire, "Hé, nailon za, tok za, lenda za, men za, wan sat findi, beinna sóore sóori zabi goi. Nozor dóri toré añí sári felaiyum." En zodi hoó, beçar hotá mana foribo né? Ze? Manonnan wajib né, no manonnan foroz? Ze? Eilla beçar hotá no manonnan foroz. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Halekor naformani óile mohlukor hotá dóra no foribo. Foribo né ze? No foribo. Suami neilto óile no nela foribo. Suami zodi hoó nomaz no foris, beçar hotá mana foribo? Foribo? Háli foroz nomaz ín. Suami hoó de fozoror nomaz no foris, añálla bát bar. Kintu beli uçí zaite muthi 15 minit asé de. Beli uçíte 15 minit asé de, maze maiyafuattú beçar hotá no mani foroz nomaz fori fela foribo. Fori fela foribo né? Ya maiyafuainde nomaz fore né ede? Ze? Etolla din hoilam bála onorare. Ze maiyafuainde nomaz no fore, unore maron nan jaiz né najaiz? Ze? Maronnan jayez né najayez? Ze maiyafuaine nomaz no forer únore cuamiye mari faribó. Cuami ki gorí faribó? Maribar cót háli muk sai mari no faribó. Ki sai mari no faribó? Muk sai mari no faribó. Kiyá? Muk sai marile mottor dak ói gilé, iti bisi zaiyóre abbar nonda ya mate diya. Duka háiba de uciyar óibo. Ó bazi, maillam de suar ainiya, ya zibon bisi dak ói giyé. Gele mottor alhamdulillah. Etolla muk sai no maribi. Muk sai mari no fariba. Wala tukabbih. Tukabbih mani mariyóre ocícila de éilla banai no félaiyo mari. Cehera bodoli félaiye. Mariyóre gal tal Bangla fañs dóri banai de. Éilla gorí no mariba. Ar maiyafuare maribar cómot no fare fán mara foribo, no fule fán mara foribo. No fare fán, no fule fán, cehera sai, no fare fán, no fule fán mariba, cehera sai no mariba. Foila gúcar maze, ekku gúcar, maiyafuare bagula uggúa tuli félai de to. Deile cúndor lage, ekku cúndor lage. Matá na de. De? Éilla ekku cúndor lage gorí mari no fariba. Ze maiyafua nomaz no forer ibáre ki gorí fariba? Matá na de. Ki ze? Matá? Ze maiyafuain ki no forer? Ibáre ki gorí faribo? Accá, thík asé. Yar age górot de hoiyum de, huzure waz ki din fúinnon né? E waz fúni zaiba de górot hoiyum de, huzure waz ki din fúinnon né? Ó fúinni to, ki hoiye hoó zai? Ó, tuáñra hotá mainto óiye diri. En no hon. Ede ek kam de no fúno, ki? No hon buli tuáñra mainto óiye de fúinnon né? Ede nai no fúni. Ya fúnto óile sai record asé. Huzure hoiye de, no hon buli ki goitto óiye? Mainto óiye, hoiye to bou, accá, thík asé. No hon buli mainto óiye, añárare mariba, thík asé. Tuñí foijjó né? No, tuñí foijjó né? E, hoile, iti ya bilbila. Añí foijjí né nomaz? Matá na de. Añár fozoror nomaz hoçé? Gúmot. Zuhuror nomaz sokka gelat. Asror nomaz bol gelat. Mogoribor nomaz gaa dúat. Ecaror nomaz net thanat. Ki ói? Thík né bethík? Ze? Abar nomaz forile laf né guná? Ze? Ekka ekka laf né beci laf? Ki laf? Ki laf hoó sai? Allahu Akbar. Rosule formaiye, añára mahfil ayojon gorí ólor torfottún ekkena icára diye nomazor baboti hoibálla. Eta lekká gorí onorar homot de. Bái o dustó buzurgó, añára lesi bidel onno baidde manúic ól ze tará asé, ortát rizikor tongi, no buzó bálla? Rosule formadde ze maincé nomaz foribo, يرفع عنه ضيق العيش. Allah bole manúic íba rizikor tongire hátai dibo, alhamdulillah. Lese bidel hot táiba, hamani maze borkot óibo. Ki forile? Iya nomaz dua no fori, hene no buzó bálla de. Muci gore ban goriyo, gadai haban haiyum diri. Kissú borkot no faiba. Ó bái, wallah billah, dine din bor volunteer giri gori. Maincór dóilla abar rati añí gúm no zai. Rati rait bor ofisor maze night duty gori di. Ó bái, night duty gori din de bái 7000. Volunteer giri gori din de bái 9000. Bade ó bái, 20000 tiya beton fore mase. Wallah billah, mas fure di fure, to bera 2000 tiya hóros ói zaibo, hóros ói zaibo mone gori. Há, ki Allah? Bade nomaz dua no fori, bute ama ferta ha. Zeto duk goriba goro, borkot no faiba. Tremendo Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, ze nomazore muhafazot, ehtemamor sáte nomazore woktor uore adai goribo, Allah manúic íbar rizikor bebosta gori dibo, alhamdulillah. Ekkán faida nomazot. Dui nombor maze, bái, añára yíanottú, duniya yíanottú zai bade, añárare mori bade, moutor háitta loi golai di faibo de, yíanor nam ki? Mató na ze? Kobor. Ibá cántir gór né ocántir gór? Hé? Kobore añárare nitti dhak marer, sairgán hotá hoi. Hoán hotá hoiye? Hoán hotá hoi dhak marer? أنا بيت الوحدة. E, añár fidor uore añár de manúic ókkol, monot rakís, monot rakís, añí ekelar gór. Kiyór gór de? Kobor ekelar gór né fuañijjar gór? Hé? Aha, bái. Ze fuaindóre nahái hábair, ze fuaindóre nahái hábair, ze fuaindóre matár nouledi une háibo, matár nouledi une háibo, meçir nouledi fiáñre háibo. Ze fuare masán hábai, bafe keñça háiye. Ze fuare gussó hábai, bafe añddi háiye. Ze fua Idor cómot kela goijjé buli, bafe horzó gorí aní fuare uán silai diyé, jubba silai diyé, cúru balongi loi diyé. Héilla fua ibá mori gilé goi. Allar fuaye koborot zai fuañijja dibo né? Dibo? Dibo né? Fuañijja zodi dibo, zodi fuañijja dibo. Ar fuaye ar koboror cítan duzai ekbar Alhamdu Córif foitto no foribo. Foribo né? No foribo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ze bibi ore añí done nahái hábair, ze bibire dine din bor duk gorí, raite rait bor duk gorí, ze bibire hanor maze yarung hambul lotkai, ze bibir golar maze cúnar siyol lotkai, ze bibir átor maze haru diyai, ze bibir sair olor maze sairgua añdí diyai, ze bibire nize fara hór findi, boli baijja marketottú notun notun noi modelor hór nille mottor aní aní bibire findai. Héilla bibi ibá mori bade zamai ar uggwá loi duani goribo de, mor namot fatiyar dua no goraibo. Goraibo né? No goraibo. Koboror maze añáre songi bonibolla, koboror maze añár fuañti songi bonibolla, añár bibi no zaibo, añár fua no zaibo, añár sagirin no zaibo, añáttu ki táa foribo? Matá no, ekela né naki fuañijja loi táa foribo? گزارندت بدیر حق تنہا، عزیزانت و یاران تو جانی۔ Meçittare mottú ekela táa foribo de. Ere honikka fuañijja no zaibo, fuañijja no zaibo. Koboror maze ekela táa foribo. Kobore nitti dhak marer, añí ekelar gór buli hoi. أنا بيت التراب. Dui nomboror maze kobore dhak marer, añí meçir gór. Ki asé? Meçir gór. Bái, dustó buzurgó, ze koboror maze uottú no meçi, tolottú no meçi, sererattú no meçi. Meçir bisan, meçir zani rakibo ere. Ze koboror maze meçir bisana, meçir zani rakibo. Ín baba foribo, kobore dhak marer, añí meçir gór. Tin nomboror maze kobore dhak marer, أنا بيت الوحشة, añí dhoror gór. Kobor dhoror gór né naki no dhoror gór? Hé? Kiyólla? Koboror maze Munkar Nokire sual goitto aibo. Luwar gurudole bari maribo, ín thík né misá né asá? Matá no ze. Dhoror gór né naki no dhoror gór? Sair nomboror maze kobore dhak marer, أنا بيت الدود, añí lokfugor gór. Kiyór gór? Hadis corifor maze asé, koboror maze ekko mecóttu haf dibo. Hoó haf? Añí homot de, ela YouTube tiutub hobor tobor saibar somoi engoriya, ere zodi hobor upload din lakkan zodi añí picture dekí dile, añí toratori tani felai de, añí cúni fari. Añí fore en dhor lage de. Koboror maze haf dibo, ide Allaye bák dibo no hoó, kuñr dibo no hoó, no buzó gera dibo no hoó, ki dibo de? Ze? Haf. Dhoror hotá. Haf dibo de bóle ekko mecóttu, hoó. Ekko mecóttu haf dibo de, ere buzottu uggwá hafe. Rosule formadde, ekkene gorí duniyair maze uggwá kuk marile, engori uggwá kuk marile, duniyair sára duniyair kuna kuna bóle zedún háil gas asé, zedún háil jinis asé, bekkún koboror maze dibo de, ekko mecóttu hafor bútottu uggwá hafe. Ekbar kuk marar fúañti fúañti duniyair zedún háil jinis asé bekkún moriyóre dargua boni zaibo. Subhanallah. Ella bicál waf hoó. Matá no de. Kobor dhoror zaga né, cántir zaga? E dhoror zagar maze banda cántir sáte zodi gúm zaito mone hoó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Wa azabal kobor." Banda, kobor azabottú cánti faite mone óile, tottú fañs ottó nomazore woktor uore ehetemamor sáñte fora foribo. Kobor azabottú cánti faiba ki forile? Mato na de. Nomaz forile. Tin nombor or maze Rosule formadde, "Wa yu'tihi kitabahu biyaminihi." Kiyamotor maçor maze amolnama duniyait añára zedin ham gorí, bekkín forittá mek gorí gorí tuli raker. Buk asé, no buzó bála, kuri raza wangor meddem. Hayatot zedin goijjí bekkínor meddem buk. Ibá, bái o dustó buzurgó, kiyamotor maçot gele bade giyá to dhen átot turibo, ar bade giyá to baঁ átot turibo. Dhen átot turibo de ibá jonnoti ónor dolil, alhamdulillah. Bacca gori hom don rare. Tóile amolnama dhen átot faite mone óile ki fora foribo? Mato na de. Sair nombor or maze Rosule formadde, "Wa yamurru ala sirati kal barq." Jahannamor tole, tole jahannam, óttu uggwá bridge asé. Óttu uggwá ki asé? Bridge, bridge hoile buzo na? Tata, ful, bridge. Zahara nai jahannam. Jahannamor fiçor uore uggwá bridge táibo de ibá 30,000 bosóror rasta. Hó házar bosóror rasta? 30,000 bosóror rasta ze bridge. Bái o dustó buzurgó, duniyar bridge fanir uottú. Duniyar bridge kiyór uottú? Kiyamotor maçor bridge kiyór uore? Hé? Oinor uore. Ahadda minas sairi, adakka minash sha'ar. Ze bridge sulottún bare siyon, kurottún bare dar. Kurottún bare dar, sulottún bare siyon. Bridge 30,000 bosóror rasta, tole jahannamor gara. E jahannamor gara tole de, e jahannamor garar uore ze bridge asé, Fulsirator bridge. E bridge ibáre bijilir moto faraito mone óile, Rosule formadde, "Ó mor ummot, tuáñra fañs ottó nomazore woktor uore daim kaim goríballa ehetemam goró." Ze manúic fañs ottó nomaz foribo, Fulsirator rasta asan óibo, alhamdulillah. Yá hon bái asé? Sairgán. Fañs nombor or maze, "Wa yadkhulul jannata bighairi hisab." Rosule formadde, hisab kitab sára jonnotot zai fariba, alhamdulillah. To nomazor maze faida asé né guná asé? E fañs ottó nomaz Allaye añárare foriballa toufik ata formok. Ar bái, ezonore ekkán hotá maze nomazor babote. Ki hobar? Ehón onára hoide hoci ze musolman? Mato na. Hoci ze musolman? Ere bútore ek nombor kolima giyói, ar hoán? Sairgán. Sairgán bade, sairgánor bútore ek nomborot ki? Nomaz to asé? Ek nomborot ki? Nomaz to kitta? Nomaz rakó. Yar bade tin nomborot ki? Ruza. Ruza añára ze rakí, Moge raké né? No raké? Raké né? Hatta ke Bormí Saudi ítara hoi fariba. Ubula hoiyére ruzar mac uddú asé ítarattú. Ruzar ki uddú asé? Mac uddú asé. Tóile añára ze ruza rakí, tarao ki raké? Ruza raké. Ítara ruza loi, añára ruza loi bec kom diri, añára hái no fari, ítara ruza tá diya bóle bát badi beci hái fare. Tóile bahár hal zene bol, añára ze ruza rakí, tarao ki raké? Ruza raké. Aiyó. Yar bade sair nombor maze ki? Zakat. Zakat mani tiya hóssa goron, sodka hairat goron. Sodka hairat añára zen gorí Mog, Borma, Cánke, Cánke, Imue, Bama, Yakan, Daina, Tamru, no buzó bála, zedin asé, ítara yó to sodka hairat gore né? Gore. Añára zen gorí, ítara yó gore. Tóile zakator maze ítara añára loi fuan, ruzar maze ítara añára loi dhoilla, hoj. Hoj tará gore né? Mato na. No gore? Gore? No gore? Hoj goitto, añára Mokka zai ni, tará India zade. Añára Bormar Mok hoj goríbolla hoçé zade bái? Ike soya. Añára hoj goríbolla hoçé zai? Mokka zai, tará hoj goríbolla hoçé zade? India zade. Paiya sikú goitto giye hoi tará. India. No buzó bála de. Tóile añára zen hoj gorí, tará yó hoj gorí. Añára zen ruza rakí, tará yó ruza raké. Añára zen zakat di, tará yó de. Kintu añára musolman ókkole nomaz fori, tará nomaz fore né? Ze? Etolla Rosule formadde, Musolman edde beiman ólor dormiyanor maze forók goré de jinis nomaz. Musolman edde beiman ólor dormiyanor maze forók goré de jinis ki? Nomaz. Tóile ei hísabe ítara loi añára loi ek dhoilla no óibolla, ítara loi añára loi bec kom óibolla ki fora foribó? Ki fora foribó? Añára nomaz no fori dile hár dhoil. Etolla Rosule formaiye, "من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر." Ze zani funi nomaz cúri dibo, íte kafer. Íte ki? Hádis ibá loi ashábe zawaher, zahiri hádisor mani buzóinna óle hoódde, íte kafer ói giyé. Kintu Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi, añárar zibá boro imam asé, íba e hoódde, nomaz zodi cúri dile be kafer ói giyé, musolman en uggwá kafer ói zaibo niya. Hoódde kaferor dhoil ham goijjé deri. Íte ze no fore, íte no fore deri. Buijjó né, no fore. E hotálla, bái o dustó ar buzurgó, ín hádisor tawil ókkol mufassir óle, muhaddes óle, imam óle zane, añárattú no lage. Baikká hotá añára kafer edde beiman óle forók goitté mone óile ki fora foribó? Allah añárar bibi ól óite, añárar fuain óite, añára bekkúnore nomaz foribálla toufik ata gorouk. Tóile aiyó. Buijjó né ze? Ki añár wazor mouzu ki onottú mone raká foribó? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi Umme Habiba rodiyallahu anha hár zi? Abu Sufyanor zi. Nizor bafore Rosulor bisánar maze zaga diye né? Há? No de. Ítarattú muhábbot beci accíl né hom accíl? Beci accíl. Etolla soya. Rosulullah. Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu uggwá boro sahaba. Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu hoódde íba beci dhoóñr maincór fua. Hár fua? Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu boro dhoóñr maincór fua. Beci nazon yazon maze falano óiye de uggwá dhoóñr maincór fua. Ze Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu dine 500 derham, 600 derham ola dami dami hoór ókkol dine hoyek zura bodoli bodoli finto de uggwá dhoóñr maincór fua. Ze Musab bin Umair kúcbu bebohár goitto de, 3 mail foijjonto dure kúcbu zaito de, en dami dami kúcbu ókkol ator ól bebohár goitto de uggwá dhoóñr maincór fua. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fuañti jongo Uhudor lorait giyé. Hoçé giyé ze? Mato na ze? Hoçé giyé? Lorait giyé. Lorait maze e Uhudor zuddo hoódde yíanot, bái o dustó ar buzurgó, suye tokdir musolmanor amir sábor hotá no manonor dara Uhudor zuddo hoódde yíanor maze musolmanor erattú 70 gua sahaba cóhid óiye. Hozon sahaba? 70 gua sahaba cóhid óiye. 70 gua sahaba cóhid óiye de, ere bútore e Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu yó cóhid óiye. Lorai hótom ónor fore Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu cóhid ói giyé de Uhudor zuddor maze lac fori roiye. Lorai hótom ónor fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 70 zon sahaba cóhid óiye de unor lac ólore zai zai Rosule saár. Rosule zai zai saár de re, Musab bin Umair rodiyallahu taala anhur gaar maze bole sirif ekkán sador asé. Ekkán ki asé ze? Ze sador gán asé, إن غطي بها رأسه بدت رجلاه، وإن غطي بها رجلاه بدت رأسه. رواه البخاري. Ze sador gán Musab bin Umairor gaar maze asé, e sador yián bole matár indi zaba dile thengor indi no kula, thengor indi zaba dile matár indi no kula. Ettunor maze Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame dekíyore hoódde, Musab bin Umair, tui uggwá Modinar beci tuangor maincór fua, dine dami dami hoyek zura hoór ókkol bodoli bodoli finto de uggwá dhoóñr maincór fua. Tui ator bebohár goitte din beci dure dure kúcbu zaito de dhoóñr maincór fua. Aijja tui Uhudor moidanor maze fori roibi de. Ekkán sador ziyán matár indi dile thengor indi no kular, thengor indi dile matár indi no kular. Ó Musab bin Umair, Tui engori kiyá cóhid ói geli goi buli hoi Rosule hañder. Hañdi hañdi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba ólore hoódde, "Ó mor ummot ól, Musab bin Umairor gaar maze ze sador asé, e sador yián ibar matár indi zafai di, thengor indi murattu zoñlani zafai do, zoñlani zafai do." Ki hoitó saidde ze onorare aiyó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Musab bin Umairore Uhudor zuddot zaibar cómot en hoiyé niya, "E Musab bin Umair, tui zodi Uhudor zuddor maze zos, tore dine 10 lokko tiyar dore bocci diya zaibo." Hoiyé né? Mato na? "Tui zodi añár fúañti jihadot no zos, tore añár sáhabar doftorottú nam mari di felaiyum." Hoiyé né? Kiyé loi giyé? Muhabbotor foundation mozbut ói giyé de tolla. Sáhaba keram ólore foicá dibar lalci yó dahá no fore. Bái, dustó buzurgó, Rosulor hotá no manile eilla azab diyum hoi dómki diya no fore. Bái, dustó buzurgó, sáhaba keram ólottu zettót maze muhabbotor foundation mozbut ói giyé goi. Allah taala Rosulor muhabbotor maze zuddor moidanot zai foran diya asan ói giyé goi. Buijjó né mone hoó ze? E hotálla añárar maa boin ól, añárar juwan ól, añárar murubbi ól, añí edde onor bútore zodi muhabbotor foundation mozbut ói giyé de óile, bái o dustó buzurgó, añár kualottú sóida neilibálla, añár átottú tosbí neilibálla, thengottú mosjidot za neilibálla, añár sóke Kuran Córif deibálla, bidiyo no saibálla, ar zonore hoó no foribó. Zemon Musab bin Umair radiyallahu taala anhu Allah taala Rosulor muhabbotor maze foran diya asan ói giyé goi. Añí edde onottún Allah taala Rosulor muhabbot zodi dilor maze foundation mozbut ói giyé de óile, añí edde onottún foran diya asan óibo, asan óibo. Buijjó né naki no buzó, no bái? E hotálla uggwá maiyafua bóle, Ansari maiyafua. Hozrot Maulana Abul Hasan Ali Nadwi rahmatullahi alaih nizor kitab Insani Duniya Mein Musalmanon Ki Uruj o Zawal Ka Asar hoódde ere e gótona yiáno anedde. Uggwá bóle Ansari maiyafua, Ansar bolte Modinawala, Modinai de táke, Modinat tákoiya manúic. E Modinar uggwá Ansari maiyafua, ibar baf, bái, fua, cúami hozon? Mone rakó ze. Hozon? Sairjon. Baf, bái, fua, cúami sairozon Uhudor zuddot giyé goi. Hoçé giyé ze? Uhudor lorait giyé goi. Uhudor lorait giyé de ere Allar hukume maiyafua ibar baf o, bái o, cúami o, fua o, sairozon cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sairozon ki ói giyé? Sairozon ki ói giyé? Cóhid ói giyé goi. To, yián memori ma rakó. Ar edda hottú beiman óle bái o dustó buzurgó, misá hóbor ekkán mochúr gorí felaiyé. Uhudor zuddor maze, Uhudor lorair maze musolmanor lidar Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam cóhid ói giyé bóle, Muhammod sallallahu alaihi wasallamore mari felaiyé buli hoi hóbor ekkán Modina, hóbor ekkán Uhudor zuddor maze misá hóbor mochúr ói giyé goi. Misá hóbor ki ói giyé? Yián misá né asá? Muhammod sallallahu alaihi wasallam Uhudor moidanot cóhid óiye né? No. Kafer ókkole ekkán misá hóbor mochúr gorí felaiyé. Misá hóbor mochúr gorí felai de yián zaite zaite bái o dustó buzurgó Modina foijjonto foóñiccé goi. Uhud hoódde zaga yián Modinattú ek kuna loiya 3 mail dure. Uttoror de fugor kuna loi 3 mail dure. E Uhudor zuddor maze Muhammod sallallahu alaihi wasallam cóhid óiye de hóbor yián, misá hóbor yián Modina foóñiccé goi. Modinar maze ó Ansari maiyafua zibar baf, bái, cúami, fua, sairozon cóhid ói giyé goi. Ibá yó hóbor fadde Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam bóle ki ói giyé goi? Mato na ze. Ki ói giyé goi? Cóhid ói giyé goi. Hóbor yián maiyafua ibáye fai becin bekerar ói, cánti sáte tái no fari. Maiyafuaye hoódde bóle, ze Rosulore sai zibon háçailam, ze Rosul sókor futuli accíl, Ze sóbor tánda háiye, e Rosul táki de óile añáre zai zibon háraiyum de buli hoói. E Ansari maiyafua ibá guduri guduri hañdi hañdi Modinattú Uhudor lorai zargói. Uhudor lorai zadde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cóhid óiye de yián óne no saibólla neille de. Zaite zaite hoddúr zonor fore addán botor maze Modina aiyóre. Ettór maze maiyafua ibáre tor babare saibólla dóile zan foribo, tor baba cóhid ói giyói. Tor fuare saibólla dóile zan foribo, tor fua cóhid ói giyói. Tor báiyore saibólla dóile zan foribo, tor báiyo cóhid ói giyói. Tor cuamire saibólla dóile zan foribo, tor cuamiyo cóhid ói giyói. E zan foribo, wafes Modina zai. Ettór maze maiyafua ibá guduri hañdiyóre hoódde, "Ó sáhabar jamaat loi, tuáñra añáre añár babar hotá, báiyor hotá, cuamir hotá, fuar hotá no hoiyó. Age tuáñra añáre añár dustó, añár habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ken asé hoó." Añí Modinar maze fúnni de, añár habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam bóle cóhid ói giyói. E hóbor yián misá no za, saibólla gottú mili aiccí de. Babar hotá, báiyor hotá, cuamir hotá, fuar hotá saibólla neilli de no. Sáhaba ólor jamaat óle de, "Ó maiyafua, tui enke na kuaccá hotá hoór? Babar hotá, báiyor hotá, fuar hotá, cuamir hotá fusár no loiyóre Rosulor hotá fusár lodde óile, Allar rahmote añárar Rosul zinda asé, alhamdulillah. Rosul cóhid no, Rosul cóhid no, Rosul gom asé, aram asé, tottú saite zan foribo." Ettór maze maiyafuaye guduri hañdi hoódde bóle, "Iín añáttu biccác no lage. Iín tuáñra maiyafuare buz dibolla hoódde. Iín añáttu biccác no lage, tuáñra añáre fot do. Rosul zinda asé de óile añáttu ziyót asé yót zai sóge saá foribo." Keén hoó bái? Maiyafua ibáttu Rosulor muhábbot beci né hom? Há? Siri bari maiyafua duri za Rosul ziyót asé yót zaiyóre Rosulore salam gorí hoódde, "Rosul, añí Modinar maze fúnni de one cóhid ói giyói buli. Añár dóror bútore borbad no óiyore one zinda asó nái, zinda asó né naki nái saibólla Modinattú duri duri aiyí de, sáhaba óle fólna fólna lot fai. Musolmanor jamaat óle añáre lot fai, hoódde, maiyafua, tor babore, báiyore, fuare, cuamire saibólla tor duri zan foribo, sairó zon cóhid ói giyói." Ítarare añí hoiyí de, "Ya Rosulullah, ítarare añí hoiyí de, añáttu baf, bái, fua, cuami no laibo, Rosul ken asé hoó? Ya Rosulullah, añáttu one asé de óile baf o no laibo, bái o no laibo, cuami o no laibo, fua o no laibo." Uggwá maiyafua ibáttu Allah, Allar Rosulor muhábbot beci né hom? Há? E Arkanor zominor maa boin ókkol, añí edde onottún aindilla, bái ó, sáhaba keramor bibi ókkolor dóil, Allah, Allar Rosulor muhábbotor foundation mozbut ói giyé de óile, Allah formadde, "قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم." Allah formadde, "Ó nobi, one hoó de, tuáñrar baf dada, tuáñrar fuain, tuáñrar báiyain, tuáñrar bibiyain, tuáñrar egana uccí, tuáñrar mal, tuáñrar وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها." Ze mal ókkol tuáñra joma goror, ar ze sodoror maze tuáñra gunári foribo de yiánore dhoror, ومساكن ترضونها, ze góror maze gele tuáñrattú cánti lage, gom lage, éilla nizor górottún bare, nizor sodorittú bare, nizor malottú bare, nizor gucthíttú bare, nizor bibittú bare, nizor báiyaindóttu bare, nizor fuaindóttu bare, nizor maa bafottú bare. Hoón ze? Hoón, mone raikkó ze hoón. Abbar ói onorare, nizor baf dada, nizor fuain, nizor báiyain, nizor bibiyain, nizor egana uccí, nizor mal, nizor sodori, nizor gór. Hoón ze? Añcthoán. E añcthoán jinis ziínore añárattú gom lage, Allah formadde, añctúan jinis ín beggúnor muhabbotottú bare, Allah ar Allar Rosulor muhabbot zodi tuáñrattú beci no óile, no buli falla de, e añctúan jinisor muhabbot zodi Allah ar Allar Rosulor muhabbotottú bare de, Allar rastat jihad gorattú bare, e añctúan jinisor muhabbot zodi beci ói de óile, فتربصوا, tuáñra intezar goró, حتى يأتي الله بأمره, tuáñrar hañsé Allar azabor gula ókkol siri siri foribó. Allar azab aibó de yíanor intezar goró. Keén hoóde? Yá ziyaiyo, beci boro hotá bái. Ke soó? Ke soó? Añár fualla bou aníbar cómot, mone raikíba, añár fualla bou aníbar cómot, hé na? Nana de dadaye hoóde, hoilla zara fua na, hoilla zara nati ura añárar. Hoilla zara natir biyar maze añárattú hámaká ekka kúci aci gora foribó. Ar asé né ura tottú ibá hoilla feddú yían né. Ekkíni gorí nattuar dolan. Ekkíni gorí emba foribó. Ekkíni gorí tal bazana gora foribó. So, ebela baf dada baijje. Allah formadde untí, Allah ar Allar Rosule mana goredde no faibolla. Buijjó né ki no buzó, no buzó? Hé? Tóile inor muhabbot zodi, dada dadir muhabbotottú bare Allah ar Allar Rosulor muhabbot zodi beci no óile, وأبناؤكم, añár fualla bou anor, bou aníbar cómot maze bái o dustó buzurgó, ebela baf óilde 3 sila 4 mac kaitta murubbi. Bafe hoódde añár hoilla zara fuar bou aníbar cómot maze añí hadiya tadiya insani faijjum. Ebela bone indi hoódde, hín tui yá maze kiyó 3 din no zai goi din tui. Tui añára ki añára goijjum? Keén hoóde? Añára ki añára goijjum buli ói askai. Añí abar borottú hadiya loi, babore sillar durai di. Sasa uggwá moulovi sábore di bare, madrasat durai di. Cómbare biyar tarik di, askai hadiya loi, ratiya kawa sáb ókkol aníyore fantillare furai furai, gala de gora loi loi nasi nasi gan gai odor dóile. Allah ar Allar Rosulor muhabbotor uldo óiye naki muwafik óiye? Mata na ze. Óiye. In bekkúnor muhabbotottú bare Allah ar Allar Rosulor muhabbot beci ówa foribó. Zeilla muhabbotor foundation beci ódde óile, bilding tulle de bildingor maze zodi foundation mozbut ó, boiyare lari no fare. Allah ar Allar Rosulor muhabbotor foundation mozbut ói giyé de óile, duniyar sarbattú zeto beiman ókkole zuddo goribo goruk, musolmanor fua ibare imanottú lari no faribo, lari no faribo. Faribo né ze? Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "والحب أساسي." Muhabbot óiye de añár asol foundation. Etolla báiyo, bekkúne Allah, Allar Rosulor muhabbotor foundationore mozbut goró. Muhabbotor foundation dilor maze golo. Allah, Allar Rosulor muhabbot rakó. Ebela e muhabbot zodi asé de óile, e duniyar muhabbot ín suri do. E player ólor muhabbot, mobailor muhabbot, ganar muhabbot, ín dilottú nelaite zeto boiyar batar báibo, báiyo, lari no faribo, zodi muhabbotor foundation mozbut óiye de óile, yián buzi, mane ze Allah more onora bekkúnore, Allah onora bekkúnore ín buzi amol gorí, muhabbotor foundation dilor maze mozbut gorí, Allah ar Allar Rosulor muhabbot loi duniyattú zaibolla Allah onora bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة